Hanya berkisar 1 jam diguyur hujan lebat, beberapa ruas jalan di Banjarmasin digenangi banyu. Salah satunya di kawasan Jalan Pasar Belauran, samping kantor Direktorat Jenderal Pajak Kalimantan Selatan, dengan ketinggian mencapai 20 sentimeter. Tingginya debit banyu nang ini maulah beberapa pengendara mendorong kendaraannya. Hanya berkisar 1 jam diguyur hujan lebat, beberapa ruas jalan di Banjarmasin digenangi banyu. Salah satunya di kawasan Jalan Pasar Belauran, samping kantor Direktorat Jenderal Pajak Kalimantan Selatan, dengan ketinggian mencapai 20 sentimeter, kamarian Rabu 5 Desember 2018. Tingginya debit banyu nang ini maulah beberapa pengendara mendorong kendaraannya. Namun ada pula nang memaksakan kendaraan roda duanya melintasi genangan banyu di kawasan Pasar Belauran tersebut. Bahkan warga nang beraktivitas di kawasan itu terpaksa melintas dengan menyingsingkan sebagian pakaiannya karena sebagian batisnya terendam banyu. Akibat tingginya debit banyu ini, bubuhan pedagang di pasar tradisional itu pun kada bisa berdagang. Riana, salah seorang pegawai hotel di kawasan Pasar Belauran, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan, bila banjir di kawasan itu baru kali ini terjadi. Riana memperkirakan hujan nang lebat ini berbarengan dengan banyu Sungai Martapura nang pasang, sehingga banyu hujan lambat mengalir. Sementara itu, ruas jalan nang terendam kada hanya di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, namun ruas jalan di muka Pasar Antasari hingga perempatan Kolonel Sugiono menjadi langganan banjir bila hujan mengguyur kota Seribu Sungai nang ini.